go, there we go, the roar. Here in beautiful Bangkok, there's more to it. Fans around the world are watching right now. It's coming in. ครับสักครู่เดียวนะเจอกับนักแข่งสองท่านแรกในวันนี้ของเราครับเดินมาแล้วฮะอาจจะมีการแจกของด้วยนะฮะอย่าลืมนะบกมือวิ่งกันดังๆครับเหมือนครับบวกได้รับเสื้อฟรีกลับบ้านไปด้วยครับ Is it on the helmet? No, probably a couple of shirts and some hats. I think we're giving some free merchandise.